Kubwatia nigo bikirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Mbia mwana sana mwanchi murigereri abigita sene kyandize TV ne mambye njana ndeto kumira na asembeo nagasemera kwa nemna kwa veire boko boka buya botko bwa bombi ya bwarenge goika mambya yabona iga morning boka turanga abantu babiri batatu babagoso somuru biri wensa kyabona mambya astorere chinga kicyabene ko wosansa murirana ali abeteka gokorekana kuroli tukuri igoro chinga kitobete togotigana weika mambya ya rero mwanchi murigereria ekerere Jumaine tariki kianda cy'umutinyo 5 na kabere umwaka w'ikiri bubere 2024 ekerali tukerigo mwanchi murigereria togotwara chintunda isataso murubiri bwensa kya sentunde ntangani togokwali bagalia bene ryo kwana naye maseyemo abigotwa murikerana rega nitogokorekana asense ya Kenya wega sentunde ya kabere nigo tukogwetia asense media magazeti na wega sentunde ya gatatu nigo tokumurikira obo chenu mwanchi murigereria asense meyo bochenu nigo tokumurikira amarwaire atwa kumanyinga ningiga koleta amarwaire yeka togosanga n'abanyagitari kurwa sensemo abago tumanyia igoro ya marwaire waigo batasemya nga kiekero montaño alroborwaire bonga buno nga kiakonya robo bwene na intubolende akitoko batogwetanga korwa asa konyora amarwaire yigo manchumurigereria seri tkoria Jumaine nigo tokumurikira nsemo yo bochenu tari amarwaire uka ngomurikira turi na ronga kyobwene ta kwirenda ndagera kiryo bwene ta koria ndagera kiryo beta ko umwana obo na onsi omwanchi murigereria ali arengete afya yabo igoto kwariga bene mambye yabonega rindito bitogosanga ase owa mashabiki tospi korase county emerongene na isana ibera sense ya Kenya boka tomanyingonga yokubwatia omoroberi koru abanyakwabere gokuboka mbono kweyariga nikogenda aseke bago kiabo nabo gotomanyanya kwabere ko ikaseke bago manchi murigereria boigona bogosanga na intonya kwalenge night shift mbono kwabwa tukireke bago kiabo bono robere tyonya konyo breakfasting ora igo umanya goswago timokarendo manchi murigereria na bogo tomanya asoko bwati omoroberi wensa kia bono mambia kolende so asense media mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net bekogosanga na intoboigo namba ya SMS na bogotuma ujumbe ya genke wetrasi namba ya simu ya 0792192834 elinde otokwane so asense media WhatsApp channel ya Ndizi TV News Digital erinde tobeto gusanga nayo mwanchumurigereria eneli bagalia bene togokwa bagukuru ibirengera byabo kubwatikana nali agende togokorekana soro ngorwa gusim asoma eto mwanchumurigereria asumuro bili wensa kyani gotogokumanya tobatoko gosemya nabo igotwagikeria chimbwa chiri chitatakeire ase ebinyoro nabo igotwachingira obokoreri ubuya sensemo yabaraya sensemo yechi school abanyagitari onsi mwanchi murigereria nibigo togokoroberia obwekirano emambya yabonega mashabiki tonsi korase chinse chiri cha Michael nigo tokubariga ne bene erinde mabemo gosanga n'intu nande muimanye nari yagende takokorekana ase ense ya Kenya igo nenwe pine location yino tomanyi ngonga imukobwateria omorobeli wensa kia korwa emambya yabonega ande muganeri abami no bali barasense ya Kenya lituko liya kwa no mwanchi murigereria eriane kerubo Frida no yokaneke na chibicha neryogi yagukira sole asenchira ya benenere nyanchama na nchenkoro kwa Job Maangi buna botambe mwanchi murigereria Ndizi TV nigo tokumanyinga kiko igura mario gyaya abeire gagoswa embeo manyanga litukulia abeire ligo chaka nomoroberio bwensa kya obeire gogo chaka bene aseigo boka korua sechizoro soyoyo moso ibabere babe bagoswa ime yomoroberio bwensa kya abasubati anemono na bakuboka chinsa chamambya na kwaligania abana babo asenchera yabene
bene okogenda ase eskuru kwendete kuyalika bene ase okogenda ase eskuru se ase mirimo nabo yokonyakorosi kenda abu agachae imambi yabono sakarongoli chinsa chamambi menta kaliogi omugaka nere kali nyombali anyako igunga amange toko sanga ime yomoroberio wensa kyambale bakubwatoka ekebago chinsa chabono babere bakwira na nkabo igo na inwe tokobala ne bene asomoroberio wensa ke na beranya lekanenga chinga ikwarenge asemere mu chinga kichabo tuko tobeti gokoigwa amangana majia aliabeteka kwene kigwa kolende ntubuna en moroberio wensa ke nkobatore togo chutelia na ukumanyia ayabeire gakwene kigwa na gwateka korwa togateka ne teriti kuligoro oikira ase emambi yabono mashabiki tukurwa se county ya Kisii, county ya Nyamira, county ya Nakuru, county ya Nairobi ne chinsemo atonjoka na ino woigo so ime yomoroberio wensa ke mashabiki to chinse chisiko tindiko baeba na ino woigo so ime yomoroberio wensa ke ase county bose enseria ya America rishabiki to nene Kennedy Gisemba ensemeria ya Minnesota so ime yomoroberio wensa ke emambi yabona mashabiki ande woigo ensemeria ya Dallas Texas ntubwate Elvis Omboto oyo otowakilisha korua ase chinse mochiria woigo nae so ime yomoroberio wensa ke so yomo so ibabere so ibato tobeto kobalibwa limo enseria Canada ntubwate rishabiki lecho enamba Moshem Kiburi oyo gotowakilisha korua ase chinse mo echio na boigo chinse mo shiricha Doha Qatar Bahrain Kingdom chinse mo chose mashabito abo Dolphina Muraha wasiri kwa bota mutuka mange naye ndubwenda kwa ime yomoroberio wensa ke ase emambi yabono bura butambe Mwanjo mureleo Ndizi TV tuko lia Jumanne nigo tokuba tokumulekera amangana alengete obo chenu ase emambi yale ratobe tukusanga nomogeni oito ase enchira ya bene anemono ase arabega okwanera igoro yomoroberio ogendrete ase chinsemo au anemono ime ye county area ya Kisii ime county ya Kisii yomoroberio norogendrete omoroberio boko ruali guchiasa bana bosiko ba egekendo guchiasa bana anamono asa bana bakwegwa amalioga alia agoite byanda egorunga school best deworming naende ingorabe usangana into asemambe ijabo no Wilson Nyakweba oyole omo county student coordinator korwa asegetago kelia kyobo chenu gose public health na bawikirana ime ye studio emambi yabono abega ukwanera anamono igoro yomoroberio boire gokwena nuwa amoroberio gokwena na amalio galio goita ebyanda amange aberega ukwanwa asichinse mochinde abande bagotebanga kurwa sikaundu chitonjo kanenenga nganomoroberio orabe bose no yoboko bangoro iboro ya nabega torera asobo ime igoro yekene nabo ekerenge kenene igeserekali ase okwena na amalio gaya yogoita ebyanda ase abana asi umonchu Ndizi TV unabotambe taraba togo chaka nigo toko batokora mulekera lingana lya Nyasaye asemambi yabono turabata gusoma kurwa sige tabo kyaba Filipi inye isano ne motobe tokoranga ninkyateba timwe chandera inga rinde rionsi kolende asikera lingana asogosaba asogosorora amo na koiranereria nga mbuyamono okoligia koino nkumanyekane ase Nyasaye timwe chandera ingana linde rionsi kolende asekera lingana asogosaba na asogosorora amo no kwiranereria nga mbuyamono okoligia koino nkumanyekane ase Nyasaye mwancho muri Ndizi TV ntubwate amangana mange atonchokana ine amange agotwachi arabenga atochandete abange batarakana school fees korende mwancho muri Ndizi TV lingana lya Nyasaye liabeire ligoto manyinga ase onsi alia ogwetera basa gwe chandera kolende onzi yaiki ase Nyasaye otarabagote yumusanyo kora motebi Nyasaye nabwate obobwi nabakoba gakorwanira na kwene kinga kwabeire gokonyora kelia oliketi ase obogima naboigo nawo konya kwetambukia korwa ase emechando naboigo amakongu alia agwetere nalingana Nyasaye mambia bono ase umanchu muri Ndizi TV twara obolemu twara ogosemelia nga onsi nkonya kanare ase okwegena naende ekerokoba gokoligia obosio bwa Nyasaye
bwakire buya Frida Bwakire buya John na inche mbya bukite aha ndoche Frida ensi achakire gonchoreria raundi eri estaili kare gonchoreria twararanga omugaso karachari iberera ligoka embega chikangosa akindu kagasoa embura yachire yarature matukabere gatatu bono ntomaitinga itoroje bakoranga usine ensi yo mwando Frida embura nabokonyoranga embura yabeire omugaso obeire anse chiwiki bire embura tanyagotwa lakini embura yamanyagoto ritkelimo umuntu bwense omugeni gocha gusi arakagenga nabego tubotambe igo lire lya gusi nigo ligonchururia nabo nigo tokobatorwa abosemye gochia saba iboli konya nabira atokenga kaberera nkarari toikonya kubekera mwana sweta bono mubekere sweta anene mono abana bali ebirasi biri bike Frida mubekera akagoti atubo bosyo kako gende school wali aigwe takaberera buya lakini kolende ebege gotoka nga turi ko mwana ogo nabora nyolenga bwangire skuru otamobo eti ya Frida oko gikiane na yara ko ruborere taiti ko boka by the way ekegera maitinga kambe okali kama mbingo mu uterra karbona igwetanya ko beru borange time esauliri berera ndiro kwana manyo mwana ogo mu cyando kyabwo atenkia kwangira kwandere skuru by the way otabi kuna baridi ikianga cyeliberera mubekere mubakeri agachaye sena musiga kali mulero kabwe gachinsa anywa rusiembe onda ase boigo Frida rero chisweta echinchiro na ochnywa gwetera kwenda se chira lyo nyoli chisweta mitumba chisweta cha bana nkaitenga ligo lindiko banyene mono ligo liko ansari abure bayido ligo ligwete igoraga sweta kalije skuru tugobe kaigoro aino abali muna ino mo miga abana abamono na ino ngato beka civilian ya tiga babeka didi yaberege koraga iga obosi omugaso berego kubara bava kurusirende bagenda n'ikisemi ntoba miga mono abali muna ino tutwara mabe sisuru bedenchiro rachigwanchira abana babeka chifriza akonyaranga as long as yo naito kuburukani chikara kwabeka buru kwabeka yero kwabeka white bona yale nto mocho kani ase school na aligere lyonye eswenta kere maroon aligere umwana ejamba ya maroon at least na lyako kerale school gali akobwenera onto gwafode ni metechiri che school chibate logo chijamba jeri by the way ngo bachire expensive ake batraboko ndori ya mtumba onyarenga at least ngocherere ekale eri eswenta ngoswana nere kana kwanya umwana begete eswenta ya maroon chisocks cha white gold mwamu atombete jacket ya yero kurugoro oyo ndocha ne ya green bono mwana ndogo cheskoro eri siyona ki yeskuru kiye uniform nere nakonyaranga aborki abange bagokanera by the way aseigo ne wenrete bene mobe mokurigi chianga chire chindo ngeiga murabekira abana nakone kinga abana aba ngochi gotwara abale chinga ki chinyororo mwana gagosoma te wenrete nganere ubakago chandeka ne wenrete abega konyora libagalia bena boyo konyora chinga ki chinyororo ekirago soma alia ase eskuru konda Frida ali tukulia kelituko lyobo chenu nagani turamurikira anene mono omuchando gochonyora abana na kolende na ngochora nyora abantu abanene abana bake abango konyoranga ngocha bole baitera amachi bolere talibonsi nkonyora mbalo konyora asenka yawo na oranyore omobose monara oitira amachi bolere ntamanyenga Frida nkiyo chekyale tumuchando ngabunoyo I think omuchando yu no naturally bebe abana mbaro rokonyara batigete guitira amachi ose babwatu mwakoyo at the same time mbaro rokonyara umwana mbakale form 1 bakale form 4 aguitira amachi ndari wacha kwa bate or enegento kere natural ase kuri no mwanchu muri Rundizi TV ebintu nebinge bikoba bikuirira omwana goitira amache nabokonyoranga anene mono ekera kunywa echae usoje neko ingotelia abana batararara Frida amacha amange ali ndio kama ngati tenga wana lero tali konzae wali yako chaka mapema saa 2 unaanza kuendelea ochakire abakoli no muchanda ekero mwana aramoke nabo tawatebanga omwana oyo no mokale
naende twatebanga nachaika tije kolende ngocheri abo muchanda nomonekero mwana achakiruske miaka ikire form 1 yali maete liko ikire form 1 yali ono ikumugorere enjenero oranyolenga umuntu orabiko kumutanga amachali kakorale getanda keigoro tabasa gusibyo yolense lakini ende skuru ya secondary yali ngisaba tabanga ji form 1 na ji komenya igoro you can imagine obana ire korugo naro ire korunse umanya guitera machali amanya konyororoka guchinze apa kolende ndochinga igento kebwenda tenkero ntubwate timati na yaruka Macintosh okube kubo moito lime kugicha nera taitira bange mono mate azikolende kinare korwa obutu kinaro chinga igati ya mangana kwirira abantu kuitira amache gitanda nkonyoro de chinga kichinde communication terikoba boso okuigwana na igati yobongo na no mubuko ligo chogo cha ogacha machaya ekere communication yuyita yo Frida nabokwene kinga umwana oyo obeire gakoraki gago itira amache gitanda konyoranga communication teribya aiga naenda konyora Frida ngana ende okorota ngore ngochangia kore bakorota ki washirumwari kumbe getandare Frida ngote binga chindo tonchire tocha tuwatwara cheikirana chitari konyoru matena bora bego korota ngano chobo muraiwense ine ndoterere miaka lakini endoto nere ngabune yo omwana korota ngango chiesande na abana bande omanya kweba chensemo iga gale chindoto ime endoto yamanya goikira na Frida kera bokirenga endoto iri na bwate Frida ikene asina ende konyoranga mbara konyora sori ruabo konyoranga ngochaule ba konyoranga mbabwate omuchando ngabunoyo obako kubwati umuntu naenda konyoranga mbaro asumubuko liyo kugacha machali okonyoranga nigo bwate utari bwati nguru ani choko gacha machali aseka kerege tambe na egati ya mange Frida abuo na banga konyoranga na nenda banyorenga omuchando yo nabokoleta kubwate kana na diabetes asabana diabetes 1 asabana na boigo egati ya mange ali konyoranga abera kwikera asaba ntaba ne Frida konyoranga egati ya mangana koreta eshida nelinga okonyoranga boigo mufuko yotole buya naende Frida no maito yonde muchando runde noruri asaba ntaba apa nene kero basi ibire endokia bantaba nene communication yeli na wate Frida egati obongo no mubuko liko gacha macha na okonyoranga nigate lakini njendo chenga no muchano chonyora ba ane no mono abantu abange bali bagosiba na okonyoranga babere bagoisalekera so that is ikatia manga kwirira ama roire anga buna yabose ogoitera kwa mache asekirenge kolende Frida ekorokoranga omwana oyo oberega gwetirire kerengo nebwendere tu montane nyagitari bono yeah by the way ne bwate oiki umwana ogasinya gitari obaga kuringo ligomanywa nga muchando kya bwato mena baranya bateba nga nororeri onyarenga no mufuko oliyo yoko gacha mache konyaranga osechi break cha bere lose nere byekero aikiri miaka gete kwarorire nga yayo umwana oyo bere kagwetera akwa mukya senya gitari onyara kobaga kuringo ligona yabo igwego bwene kigema yes ere buyaki makonde Frida endo chinga umuchando yobo igo ekero umuntu abere gwetani ebirenge bosobere gakoba umuntu monene na okonyoranga umuchando yo nabora ache kumu affect asa matuko ale bosio anene mono boigo Frida into ne bankilinga oboroire mboro bokuruga fistula ngati nabo negati oboroire bora bokwirana no umuntu gwitira maje fistula negati ya maroire boya konyora abasubate ne mono gwetera fistula oboroire buri bo fistula konyoranga umusubate asengencho chinsemo chiri cyaye cyanzo ninchiri buye igo konyoranga nabekwirira oboroire bo bwa fistula kondo Frida oyo no muchando umusacha omona betega gwesoki vene nagotebanga nabwatu muchando bwoye agotebanga nabwatu muchando bwoye asengencho musubate oye agwitira amache gitanda tima tinga Frida engana bunenga kitora beto komokonya nga kikeya beteka wesoki na beteka wesoki nga ekero ba bete bakonyumana
nigo alenge buya Okay. kulindi yabere wikira chinga kibono beire gagocha kwitira machi burere ntamanyenga Frida muntu buno yo ngitara tokomokoyo. Okay, goikari tangani arabaga kumanyonye kwa nyome to muntu karinge buya tare gwitira mashembi yaringe goikara manyana na kinga yumu chando yorwirete aratema no nhere chi ikachinsa butukoiga ora mutura ora matebinga tandango gokobe ora endore ikonya or araranga kigosi chinchinero akonyoranga mbakari akamuturite na ndingo itirara mache anabatinga kwenda goika asenye gitari nabora nyoro roborero bwa festival atamaiti igo nere buya amoira asenye gitari aireso muchando mu rugyo yabwate erindabe kabokonyeka kolendo yigali getiko moseringa Frida bono ngamba kwenda kumenya nere Orochenga yemboronge bo Frida. Inyoro no muntu kwanyu meta kole byana ne kumitinga go senchere ya masencherende no gachangirte kole to muchando yo. Igone ire byata moseri lakini rende bali solution. Era tokenye solution ende ne kugode gitanda kende. Frida. Mwako menye nyombe una momuro mino na moise komi. Mbakara koro muchando Frida. Apana. Ometera boko gore gitanda lakini still omuchando uri ogenderere igo moranyora ichiburi omuchando uri. Ne egenteke nene nkeri baikaranse baigwane bamanyana na cyumuchando yonga yorwirete baende nyagitari actually because you know muntu by the way kwa na benga ngaho nyomo muntu orenge buyata kirita bwati ala mende onsi ochonyore ngo butukiro ko kubona tanga tebona umaseri uri ero gochikonyomere rende no metinka soroki akabwate igo nere buyabenda sinyagitari bachekibu bamanya somuchando kurira Kolinda Frida boigo as tutikati as nganeye nkwamba kumanyunga abasubati mbaro konyoranga chinga kichiri babwato bolito nabaro kunkonyora baro muchando yo chinga ki montari muzilo bugo itira machi akonyoranga tari necessary witira machi lakini ndio akonyoranga kirenso akonyoranga aigwete kwenda witira machi but tari nga kirenga lakini yenga getenga neri kero montabere irange gochikuibora asigo kumo oyokora bwo konyora munili oniziti matengo konyotori no nabasaya bakina chinga baba kumanyanga nabora bwo konyoranga omuchando yobere gokubanyora aseigo no bwenrete boigo koligia chinchira au chokone kinga nkugayana mule amanganaya kolende talinga asenchira etali endo nginyoranga muroberi wensakia nogo seme okumanya nabo igoko kya stokuba tokumulekera emechando elia tokuba togwetera toye kunira ase oboime na kwene kinga twabeire togokina ne korwa ase kerengo ekemo goika ase ekerengo kende anemono ase kebo chenu ase umoncho murenezi TV nabo gusangana intwe ase emambi ijabono kwaba konyora umuchando ongabuno usumwana nabo tumuchando ongabuno na indi nchirakie kwa bete kwa kwene kinga kwa beire goko yokora nabo igo nabo usangana intwe kerengeli kyawo igoro ya mange terabete kusanga imambi yabono wetera asumtandaito Facebook and Ndizi TV News digital Sense Media ya YouTube and Ndizi TV News na mata SMS ndi Frida 0792928834 na bogo tumekerengeli kyawo wetera sinambe yesimi wego so Sense Media WhatsApp ase channel ya Ndizi TV News digital elinde to kwana asobamo Askundu Frida litukurigoronigo board enya ya Kisii Municipal Board yabete gochorwa na kwene kiwa asibabete bakwene kinga town ya Kisii bono nechikoba ere nobo chenu ase omoyega obete goko go ikiranwa numugavana we county ya Kisii Paul Simba arati asabete gotebanga nabwate emiroberi yokwene kinga obeire gago kinia ebirengo bye municipality ya Kisii bosio ase amagenda tengturarango roboti orubuno rwabete roko enekiwa I, George Nkova, do swear that I shall always truly and diligently serve nenga kiyo gochianigwa kwamba koli emirimo batano na babere ase body ya municipality ya Kisii asomorobereyo okarekana ase ketiki ya Gusii Stadium yekoragwa no mugavana we county ya Kisii Simba arati ase bono abasaba gochia kobwaterana elio kwene kyabuna omocho bosongongo chia kororekana ole buya gochia busyoke magenderero Kisii municipality for
body I taking 2 people. A town o same municipality to Ibate, Kawodia, Kyogoro, Obaracho, Kisi Central, Yetieko, Kitutu Central, na Buyaku Ward. Today, the services to a chingle. Utasama twetu. Amata toki, chipara torosiwe, chichiro torosiwe. Ebon enya debwate ibaga yabene. To make sure a municipality yabene moyo. A municipality yeko moyo. County yabene. Nigo omugavana aine kebuna engana yeubi imeyomo chobosongo nechegoika omwalyo enga kibono banyolire chimashini echichira chego sia eubi iyo asibasaba ebodi gochia kuligereria buna omuchobosongo toliko chokobana mochando oyolinde Institute municipality komeni chese eze to yaken tuanyore mashini oje kurusi owe chafu ya separate masaka chituba ayala makosi obuwe mashine milioni 189 kwa kuweka ase ituleko kusweni program ebodi muwanji tokotana na chimunicipality kile chose Kenya mashine yiko bikweka DTC barosi esewa problem iko mwalimuti mtunyare konyora na chimashini cha serikali nigasiwa kwa etauni tuwe ande gaswa basira abantu wetu ase chinga kecho nigo abasaba bali bonsi baunereretie chindimero cha serikali guchia guchira ni asoko gendelia serikali ye county Bosio abantu baroro etauni ma na tebe able without fear or favor lazima ofisi for once ikara odete ule koros ni mo koros nyambira mate na saba abantu tutu kale igaitura abantu agacho abantu barahagere kibereki ndai kwa sababu kiboro bali maragere kibereki na no mali marosi kitai kodi kitai kimai eto kwa sababu ya bwana leo usoke mora moto ya sale torosi na wanyelebe park Onsi kianda nigo abolia serikali gotinya oborendi na kwene kiabuna oboibimbuli gochia kogendera enga kibono ebikole byobusalia amono oboibigendete kwene kiwa imeye county ya Kisii. I want to call upon the security operators. We are not going to sit back. See people, our people that we are representing, being killed by criminals. Is either you are working ama uende mahali kazi ambapo hakuna. Kwa hivyo mwe tayari lazima tuwashe kwamba kuleta security imekuwa mzuri katika kaunti yetu. Ngoripota ya Egetaseni Kiandizi TV, Litaliane Mildred Momanyi. Vyakigima mwanchi umurigelia eyo nemerobelia berege kobe kwa ni serikali ya kaunti ya Kisii inse yoboraibu mugavana Paul Simbarati ase okwene kemna omochi obosongo ngochiole koraba anene kirenge kenene no kwene kyanga obochenu ase omochi obosongo chinga kyaberega kwene kyanga abono omuchando bwego toyoberego korokana kwene kigwa ase kaunti ya Kisii ni gora chikoba kugo ikomwelyo chinga kibaberi bakonyora chi machine ekichirabe chiko bakonya ase obusia egubieli nabo igo kwene kyanga yaberege kugachoa aboronge konda sensemende nigo aberega kubolia oborindi bwego gotinywa ase kaunti ya Kisii etambukiro ekia Frida Karomate nsemende onsi oborai botali obyosotenene botali obya ningemeroberie yo okobanga gekwane kiate koba ase enchira ere engia kulindekere body ya berko chorwa ndori no kwinanga e body yo ne chikokora emerebere yae ase enchira yobwekeranu nakwene kinga aba Kenya nabagusi ane mondo balemete ime yomochie obosongo nkonyora bali obokoreri obya kochakira ase ensemerie yokorusi wokwe ubi obo kwene kinga amache naro
ebinto byonsi biteneine ne municipality ngoikera ni gubere ase enchera yoboikera no kondo Frida oboye ngana nabo nkora kumurikira no kuborwa kuborendi ime yomuchie obose ime county ya Kisii habera ko ikwanera asobe ime abantu babere bago itwa kolende ni gotosaba getago keliketenete oborendi gosona nagatina kwene kinga abamenyi iborogongo ruwa bosongo bose orogongo ruwa Kisii nkonyara bale obokoreri obuya kera kwarana na senseme chinga kichukoro bikana kwa bakoko ene kigwantara ngachiduka chinyinge cyaba kibusaganwa ebintu bikaba bikoyibwa abantu bakaba boitwa bande nabandi bakaba gotigerwa chingoma chindinde sibagendete konyora obogwene ito ngana yoborindi negento kibonete kurigirirwa asoboime ningana bonete kurigirirwa asoboime linde aba gusimba bagosiria amagimabo asenchera etari engia Gosika musiwe kase county ya Nyamira nigo mugabana abi county yo Amos Nyaribo aberika bosemia abayibuli kwanike mnangwira bale abana babo asichi skuru chobobundi elinde wekonya ase amatko abosio ayigani gabete gako yakwana chingaki aliko ibara bene eskuru yobobundi ya Nyamwange ase korende abete gako eneke gosikolia eirabana nachigusira abakigori basoma imeye county ya Nyamira eskuru ya Nyamwange nigo yabete gochakigwa emyaka ebere ya etreni ya mateye mokuru wa Sorgongo orurwa Nyamira elinde kwera niyo komoko gochya ase amataba chakibe skuru yo baigo nigo batale babudi aboro kiwa kwene kyangambu watekerenga kenene cyogo chikwene kyanga ngonyorera bale chisemi wekera no muri gitopoli kapokara na mange naso mugiga bokwigora bene skurega yobubundi ya Nyamwange yugo tokeme yekenyoreke kya mecho ime ye wadi ya Esise yebunga yega haburabu yigwekeranwamo no mugavana we county Nyamira Moske Amos Kimominyalibo Yaro tuwaji bandera ibera ya Kenya ya America Eskure yiga eyo yayigoretwe emyaka ebere ya etire nigo yayigoretwe korengana monekerenga kya matega ya Nyamwange elyo komusikomo wa Nyamwange asaba semetie kwene kibunankwiranya bali hali besomire ochasegesaku nago twerera na Joseph Nyamwange oyule mo president munene we skuru yiga. Our legacy is the same. They've been praying for you guys, caring for you guys just as much as I have. And if we are going to achieve what God wants from us, we have to understand that we need each other. Nesukuru ekurwa megeri bene ayo akwenda no moli wa masomo ye kyale kya makyanya ga yubu yamanyekantabu na CBC yendukolengana mu mugabana bwe county Nyamira Moske Amos Kimominyalibo asegetere aborokiwa kurwa se county ga ya Nyamira kwene kibunangwe bwatane baramuneche sukuru cyobobundia eligwe konya samatuko alebosyo abantu baite barabakobo omontago jobisi ukobori yo mwane gazi Wako matekara mwile training lori gacho wale kozi hai. Ona wateva kara mwana kwa busa. Gata to mwana ya buze ibako mwile kozi ila mkwani. Asibono iga abantu batigire karo ile kozi na maana university. Abantu batigire university baje baanza vocational training. Nigo boigo ababwatani bande bekirina saja igana na ubanje techisemi batogya egetambukire keigagie sukuru ye asibatebire nigo kira konya abana ili kwegenderera na gosegeta abana kwibwatanya mune chisukuru cyobobundia. You must keep well, study, read the whole thing, do the best work you can do. We are working closely with the ministry and elsewhere. I'm happy, Mr. Majola, you talked about the CBC, and that is the animal in the house. And we all have a responsibility of ensuring that it succeeds. Okwana bwegekere kyo mugavana we county ni gatebirumna nigo badigete guchunyara kwa bakubwatrana amone skuru yiga elikwene kibunango tambe yebale bokole bwabo cha savana elikwenyorera ayega onsi. Kwa manyega aziyoko boko. Ekaro engineer gurare structural engineer already know what the basics. Kamura abantu baito. Tawo takabana wenu wabuze ekaro bwato bobo baraso lulu igendo kera makoni. You have come far. Let's stand together.
Those from USA, thank you for coming. This is your home. Omwele oye omugavana we kaunti ya Nyamira Musike Amos Kimumenyalibo nigalire iranga natikunyara kabaga kubwatuke basari gochase omurubiri rwo gusomya abana kurase kaunti ya Nyamira aboli tukolia ankyo oyo orachikunyara kabago kwera chishilingi chimilioni 52 eri kubakonya abana abayiga bangaini kurase chinge chiga kitari kwenyara. Tomorrow we are giving about 70 million to raise privileged students across the Nyamira County. Tomorrow. You may ask why it's a Nyoro. Legibeta Korwa, Riazaruta Raro Chanyoro. Iginko ripoti getaseni kia wanchete kia Ndize TV kurugi Gaston Semechi gache wadi ya sise imeye bunge jega ya borabu imeye kaunti ya Nyamira inche konkuruko Polycarp Okara. Ntumuriria Ondizi TV getambukiro ekia katwa betokoranga ningo mugavana we county ya Nyamira betawikirana ase ensemeyo anemono ase omoyega abo kuigorwa we training college ya bose training center eyo ya Nyamwange technical na kobaga kwene kinga obeire egako tebanga nerwete bene ase okorwa esiro na boigo okwene kinga ngosira ale skuru yuko ika ase ebirengo beigoro ege tambokero kere ekia freedom tabagi kumanyanga ingira ukonera igorengane metabana bange babere bagose migwanga baba kwimuke bitambukero nabo igogoswa ase chiskuru chobobundi erinda konyora maigeri kigase kiga chokoboko konyoranga makiyayiga na chokonyoranga abantu abange bakwirika chokonyoranga abantu abange bakonyora enyere yabo yakiralitko igo ngonyora lingambaro no batigirite eskuru nchira usinekera sikia gatano na gatatu usinekera sigia 10 maroro bakoje form 4 korende mbanyo talibagali gosoe college gose Sense Media University igomba basaba komo yo chiskuru nchiro chobubundi kirabe chikobakonya korengana na maigeri ali baganeti konyora ana boigo nigo toko baseminga nigo chiskuru echi chobubundi ase amatukabwa ngoiga okonyoranga chibesa no nyamba wakana nigo chire chinge kegima okonyoranga ogosira eserekali egendrete korwa no gosira gwekerengo kigoro igo aboro kibwo bali babiri bakora chiskuru goikira abaigire form 4 kolinde mbabwati ase bagochia nigo toko baseminga mbabwati ri bagali abene boigo kogenda ase chiskuru echi bobundi rinde baba konyora ogo sirwa kwene kinga ababirokirania ebirenga byabo asubima Frida chikosi echi chinyinge cyabo muri go chikomenya ari myaka mengi emyaka 3 kiyabucha Ntira robere bakachire inseyo mwako yomo ntira rokonyoranga emitinyi 5 no yomo nabo chiyo konyoranga wakurire kosi yawo kwanyorera maigeri kegima kwanyari certificate yawo ne chine nchiro konyakora emirimo asinge ncho ni okonyoranga ekire practical nabo kuba gogocha kali okandete konyakora kwabere naende gokogendera gokora emirimo asigo ne chikostire chingi kigima aigo ntogosamia bana baito bagwesoki bene na kogenda ache skuru echobubundi na konyora amaigero kondo Frida dotegalite ase amangana abeta kwani kyoli tukrigoro asoroboti roko chane nigo ase ekeka kyabwango iga omworokia oyo mukuru asense media ya amabuko egotoka ime ye wodi ya ichuni abeteka koba gakwerusia omworokigwa oyo mukuru asense media ya amabuko egotoka ime wodi ichuni ebunge ya Nyalibari chache abete gagwe soki vene bosena gakwerusia obugima bwaye ase esukuru omwana nigale gochia ase esukuru kulinda kabakwerusia obugima bwaye kubwatekana noko nyora obolito no mwana gwikira konyora omwana asikulinde abasamalia baya nabarayi babete bagwesoki vene nakoba bakorwa ogosira asabete bagusaba obotuki boime gokorwa ase enchira bene kumanyanga ningoyo beteka komwa obolito obo naboigo kuganinga omonto yo abe gakobekwa abiara orobotro betukwalenwa no musakito mangana maya Vincent Onyanja Nechinsa chamambia toge nsemo ya mabuko ewodi ya ichuni ebunga Nyalibari masaba imeye kaunti ya Kisii
aigani gotokwarigania ase emeroberio egenderete kobekwa nene bosi bogochikomoenia omwana oyo munyaruka bwe skuru oyo bakagosire gomabwaye kobwatekana nokwerusya obogima ase okonywa esumo nabo nigegotebekana buna igenyate kwerusya obogima ase okonyara goitwa n'omugambi bwensemeye erianyare koirana eskuru egento kererete kerusya obomana gotiga maega riuko magega ya makweli koneki wase sublocation ya mabuko asensemo yechuni chinga kyecho mwishimiwa matoke ngati ya barebali banyarre kuruo bokonyi asensemeye bono ugo kumbingolinga egwikiri ya era gona achitega igatugikaransa ne family n'umwana yo no arenge tugateba twagache enyumba gaiga na kwante no musani ito ndo umwana bwekenyo bwenka bwekenyoreki gakya ichuni ward umosike Charles chwe matoke ngamate muchinure gaiga obwate okugania konene litangani natoete ebikoroto kero mwana areko nde school engamotebya twagache nyumba mushimi waganja konyuntumire na achirega igatwabekire nyumba ekirama amabati konyatigaire na kuoma bona kero naende twachitugunga omukongo wabera sumuchiyoyiga etwachire rero naende twachire kubeke nyumba ya mabati nabo niga motigamaiga omwana omusinini uyobore ndi bwaje burarorokane ko babo kongu abana aba batigara bo yo mito mali mbatagete baende school omwana oyo sira nande natiga omwana omoko bwato omwaka oyomo natagete ndagira kuli so nale gusaba ng'abantu baminto twesokie abarai baito tochorete igongo sabanga na inumoche tubwaterane chinga kicho mu MC bwe godi yega amono mu DCC ni kubanyara koroto tokoro kwa postmortem asenchira yoko gania banyare konyora oboine bwabo metembea sublocation ya Mabuko sublocation baada ya kutokea kisa ambapo mwanafunzi wa shule ya Abogeche aliweza kufa. DCIO amepokea hiyo evidence, tutaenda kufanya upelelezi. Nigo chinga kicho mu MC bwe gode yegamo na bara ibande banyarre wesokya asoko nyara kuruo obokonyi bwabo bunenchere mo yoko nyara goikerania obokoreri banga kunyature evidence isaine erinde oyo kagere gokora mangana agosikorete mangana ya kanyara kana gakoba iyo romo chief ochoru munyibwe sublocation ya Mabuko enyara kane korrekana nga ubwatu nando ubekirwe asenjira ikigambero erinde at end of the day family egenyara konyora obusubori gosobwene bwabo ngakechu wanyara kuboria bara ibande konyara wesoke bunenchere mo yoko nyara gosire nkeye ekero kali bagenderete kuriga chinchere cyo gosira omwana omoke uyotigareta maega ya gosira konyara kwerusia obugima asinchere cyo botuzukanu nigo obotukeme bagenderete kurwa sensemo y'abanyanyimbo enda bokolengana abayiboli banyagosira nigo banyarre konyobolia serikali kone kibuna nkora boroboti kubaimeli konyara konyora bwene bwabo nonyamaga yoko gachurwe nyumba nigo baratigare babwate mechande mena soko nyara gosira omwana obo no nabo nigo batogirie igetambukiro kyabarayi asoko genderera kubasira maleta fenike muntu mwakanja ati umari jansire mwana boira nali musimi watoke ngamye mwana nyaho mwana atarasiri na bangi tukondo siri nyamba nane konyanya bun vesi kwa linga mwana suku na gonsia kungaega musimi oga na imbane kwa linga mwana imba to machanda ni ndwali kwa nyara kwa na mwana matukosi mwana natukuru no musini chinga kya yonse agenderete nigo mugambio kerente kolgyo kumoito mwana yo yerete konyara kurusyo bogima nigatangire ekero kiryo botkwime bogenderete gokorekana ine libori ndribuna ninki kira korekana maiga yobotuki gokorwa andake obotuki bogokoru no bwaki ekero kiryo gatebekana buna no mugambio moitete omwana yekagera kurusyo bogima onse kyanda ikomine libuna enkeye nenyoro bwene bwabo Vincent Onyancha Ndizi TV nega korwa kyogoichania omwanchi umurigereria ekero mwana mukakwerusia obomoyo naboigo kunacherera chindoto chiaye asikuri ndo mwanchi umurigereria kwabere gokoigwa ngentekenene kiabete kugera ere kwerusia obomoyo niri abete kagoito no mugambi asikuri ndi ntore chingana bete kagotiga gasakara karikire maega ekikiagera imukigitambukero naboigo kwerusia obomoyo nuro chumwanchi uringa ninka ere nsekegima asero babwatani ababere bagwesokya kandi kebunango sira bale enkeri gwetera kuyaga kire nyumba nabo gosira omwana omoke oyobete egagoti
kibwa magatimeti jobe kerengali kya ongere kike kubwatikana ningane yo litanga ningo chaka ansukurwa engora guchia ansinkelia na boigo ya mate yumwana olia obetaka gusiria obogima bwaye asenchira eyo na boigo ginko bagingo semia omugusi andonsi asoto tengarate nga okwerusia obomoyo tali lichibu lianganende onsi asengencho ni kero kwebere kwerusia obogima kwabere gogotigera enka yawo nabasani abamate vale nobororo obonene asengencho no monto obwengencho asigo kikwabere okonyora omochando onde bwensi chinchira nechinyinge chokwene kinga kwabere ko mulekera engane nabe yabwendete nga omwana oyo ande no nase station keli kyabanyanyimbo abega korwa oroboti yetebanga nabe inkogoserwa boigo naboigo omoiboli omwana kagochire no mochando nga omuntu narongoseire takomotebinga kwanza omwana one igoro mobe nebwendete nga obego kweneke kwabere kumuikange komotegerera kwamolemi kwamanya kwebu atia engani asi oboime asigo yuni ngana yowicha nibene kolinto tebanga nebwendrete obe gokwene kinga muntu ndebwensi nebo mwana nebo muntu monene okwerusi obo moyotali rurichibu lyokwene kinga kabiro konyora obwene bwawo ego tukoro ngora ite abene nende togosemia abana bakeke bolie keiga kina bono iga metenga na mange mu wetera so mabeno batinere buya mokwane no na aboro ke bali be school mokwane no na basani baino no nyene gali asikenyoro mu bwata abantu bare abanene usebe taniri myaka yaino nere buya mwakwana mu chando mu wetera ato mukige tambokere kyobo ita asoka isiko kwana elindonyoro bokonya kondo fina banga bagosoimie moroberi bwensa kimambi yabono korubwaga kiete anemono astobata kubatenga na bosangana duetera somtanda ito Facebook ndeze TV News Digital asense media YouTube ndeze TV News somtanda ito www.ndzetv.net na betera sema 0792192883 fondo chinga Dolphin Mora. Good morning Job and Frida. Let's thank God for giving us another new beautiful day as usual. Let me wish my children, parents, friends and all fans of Ndeze TV that forgetting my enemies behind to have a peaceful day watching you live till the end. You are doing a good job. Victor Amondo Mienda listening from Nairobi West Kupamoja hadi tamati. Isaiah Nyantundo Monsongo morning from Sukomayo. Ochar William Amen received from Sensi Kisi. Vinley Momanyi from Nyamaiya Salams Club Omolo Shop tuned in. Ombori Calvin watching live from the CBD. Amos Martin Autebanga, good morning all Ndeze TV fans watching live in Sakia show from Saudi Arabia. Mbemono sana Amos. Jeria Keruba Autebanga from Manama Bahrain Kingdom, Goikanka Kisi County. Mbemono sana Sidi Nyakush Autebanga, good morning watching live Korwangeri Township. Victor Omondo Mienda Autebanga, Anthony Ragori Omostoli Wege Suso Nkaibale Bababa Soa Ime Yomorovelio. Isaac Zakaya, Watabanga, good morning team in Sakia, watching you live from Mubachoge, Wachache, Sengerarion Chogu, with my beloved wife, Judy Monyangi, and two sons, Emmanuel Mochoro and Samuel Zakayo, without forgetting my mother, Stella Zakayo, tuko pamoja hadi tamati. Sky Kids collection to Frida and Job. Good morning, watching live from Nyanchwa. Ritunda Green. Avera usira mutka mangarkin kondo bere okera. Following from Karen Imambia Engi yang kwani diamanto vekia nungu bosamaro pamoja. Bosamari Yeremia County ya Nyamira. Ekerendo tinga engineer Caleb Koronyantrago Iveno Egetongo watching the show mbiamona sana. Moseti Innocent Kevande Sokora Watavanga watching live from Kenya Village, Nyamira County. Omuiwa wakinami pamoja Eriko Soro Kiumburi Taro ime yomoroberio wakire buya Dennis Kerandi aka Omosori wege susunere kurua ase county area ya Nakuru noare ime yomoroberio bwensakia bunabu ningatia bali babere ko so ime yomoroberio bwensakia ase imambi yabono kuninde buna butambe entunda kabere ningatoko batoko so ase amangana aire obolito chinsemo chiri cha magazeti buna butambe nko baiti gazeti area ya The Standard na incha sensema ya neni obo baita wetri gazeti ya Daily Nation tia to sa sensema ya kabere ye studio to sio miase chiduka to ko irano mwachu murigeria ntobe to kumulikera amagazeti ayo to basa gusuka to basa konyegera.
bw'omugusi. Ase gati yaito ntubwata abantu bali n'oburema n'abantu abo mbabwata amagani abo mbabwata ebyegwa mbasomete nabuigo mbatagita amabaga ase emirimo nakubwatisibwa ase obugima bw'ekira rituko. Inyura oborema igoro bore inyura kerema nkerikosekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera ase omurubiryo bw'oburema ase obugima. Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliotamanyiti igoro yabo. Turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali n'oburema ayekwarorire bagotenga Kira rituko ria Jumanne chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbegemo yomunwa bweke usi bono onye kubwate nganende yonsi yokwe murungania wasoko menta na bogo toikera ase gutwakire simi ase namba enotisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sichiabisi chito ekyo kirebo cyobwe chiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV obwansu bw'omugusi oburemi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya nakwemanya iguru y'oburemi bw'ekerero. Asa abalimi bonsi imeyaliro bali agusi nabeire ngo batebya nga oburemi n'obunda naboigo oburemi nesiro nabeire ngo gotalia imeyaliro bali agusi tumera n'abalimi ao asito gusangana gukwana mange obunda bwensi ya Kenya nigo bokorwa ase ebimeri ao gati ebimeri ebyone kawa echae gati ebinde binge imanye oburemi bw'omugondo obutugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagendrete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanyi igombwatie imeyo muroberi bw'oburemi n'obunda oyogokera butambiri tukolia maine ense monene usugo ikachinsa ibere chamagoroba ndocho okaletera amangana mange igoro y'oburemi nande nigongo batebya nga tegana irio tware oburemi obonene elindo onyara ko bagokora oburemi nabo gutwara ikigingege sinini kurinde okoro oburemi bosomete nande nyogotete ndagere yetio kebuya elinde linayo igwe obote bwokoyeria endagere yo niganeti egetunguo kole para igochigwerte nganyare boyekire chinsaga oburemi n'obunda Jumanne chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuria Jumatano chinsa isano ni mochia mugaso na Mildred Momanyi. Naro producer yane mbwati tu ande baka somole mimbo boli na ki akora mabera yanyara ko baga gwansaiga omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambiye muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaito yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi veke nambeye asesemiao enotisano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories
baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambia nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omugusi ine kwabiri gukuriye skuru ngiya asura abikira umwana wo cingekero cingiye cy'amasomo bono eskuru ya Sister Michaela Girls Secondary School yuko tukase bara ya Kisi Oyugis angena Cardinal Tunga High School Musocho naryo lichibuliao niko babwate birasi biya ebigare asabana bagosomera buya ebyo bire bicenu asibuko babwate nyomba cyo kurara cingiye nande cincenu kirage aboro kiko bagosoma se skuru ye niko bali abacenu naboigo babwate cimbwa cingiye kirage abali bagosoma se skuru ye niko babwate bamanyi bigoro ase otawwenga mwano takonyora semi cingiya mbabwate computer lab eyurengiya asabana bagutumeka ci computer kwemanya naboigo gosomera mbabwate boigo science lab asabana bagokora megilidege science eyubwate bintu byonse asumwana waranya ubumanyi bw'igoro niko babwate library yengiya ase bitabu bicire ebyo umwana aranyore kisemi elyo asaserie asajiga nigaragiya akomwana mazingira maya yogosomera niko boigo bagukina ci talent cy'abana asibabwate scouts music group nemecheso aho onyolenga aigaboigo niko bagukina umwana kebo Kristo asamange batari nako bakira esimi agirira muretu umwana anyora amasomo aigoro ine no mwana w'icanga cya mitumba kire cy'abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregeseri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja se Mama Tefi Mitumba munyara ko mo kwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kero wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakibabonete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere kero batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimi na kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Ochakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumu wa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisi Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobo koreri au iryo koenekeria afyenkia ngoro barobo koreri buno koringorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri ibwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo korabare physiotherapy ngwanchira bare insurance chikobwatia NHIF Minute, Liason Group, Madson Group, KCB, Area ya Cooperative Bank, Teacher Service Commission, CIC Insurance,
National Police Gose Prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boigo Star Discovery Insurance. Nigo bagotoka Samagacha New Sansoram barabara nesteje nene yechigari egoroba entangani. Asamanke bakire simi weterase namba 0758770764. Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Garnet Electronics niko bakoletere eofa yili kusamura asabako koneli chiuva chifridge chitibika tibintu binde aseli gudi lyansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri choko tumeka sinka na bwigo ni chire choko kolda obonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amo ne chibirika chiri choko tumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi vasi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners nebintu binde byo kutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igatie bintu binde ebinge boigo ntubuga tumurubyo oli papole pole asuwanchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asumurubyiga amachiko namarago kubwatwa niko bagotuka meyumo chokisi asenyombe manyakantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics yenidu kore igene asebintu biri bigutumika estima aseligolire nsekegima. Biwa Health Natural Herbs Clinic nenya gitari ya chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari buna Dr. Gikonyo abakolingolya na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroire bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gokwa endurume boigonkwena nabale amaliogo asaba sacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorole rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolya amaroire eliokonyora obokoleri bwabo batalerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umerana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sensemeli ya Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kya mabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya Sensemeli ya Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117 nabogo kwana na barabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910. Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority.
amariogo yemete nigabeire richibwa se amarwaire au nonya na yasinyire ase chinyagitari Super Medical Center igotoka somo chiobosongo nigotokwegookeria kurwa bogwenia wetrasa marioga yo kurwa ase chinse chesko ngurwaria tora amarwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayo koringoriwa nech machine chaito Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center igotoka somo chiobosongo igangurwa ritora amarwaire amange ande karabu akine ntogwate chi machine chigokomoreka chiarora nkikero bobe tigo kumureka umubero umugima wansero umutu mbaka inse na ikigo tateingi kerebo bya marwaire kyobwate twamanya kwa mariogo abana abandi machine yengo mureke yarora mejando kyabwate twaba mariogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngirigori cia mariogo itona bako guikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikaso mochiobosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chikobwatia 0737746368 gose 0712526764 abantu abange baeteire gana inde bagwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwakire ese kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubuya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757102581 0757102581. Karibuni kwa kliniki ya Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Huya kigima mwanchi mariya ni goto kwarigane bene sentunda ya kabere chinga kitogenda kumurikira ya mange imiyomoro bilibinsa kya bona mambya asentunde yigato kumurikira nsemo ya magazeti mwanchi mariya yangansire nkwete ase gazeti ya Daily Nation page nentangane ekero muri gazeti yo amurikete litko lya Jumaine tariki 25 chimutenyo gatano limu mwako yoiga ase ababunge babete bawetia finance bill yo mwako yoiga maminchano kugania kwa bakenya chinga kyabasa babete baweso kebene nabo igo chaka okorubikana nabo igo gosoa ase amagacho yebunge enena so muri gazeti ya murikete ngakibona basaya bo babete bagosoa se ebunge yo nabo igo ngakia babunge balinga senseme yo babete bakuligia chinjera chiogosoka. Hakero muri gazeti ya murikerete omubunge Milly Odhiambo kero bamurikerete nigo abete gakonyoro mu cyando asensemerie channel
asukuvurukana kwa bete gokoene kigwasi kurendera bete gakonyara libaga lyo gosoka asense moyo mubunge okimilili Didmas Barasa nigo muri gazeti ya muri ketengani gaigwetu musawa yo moga bateba ngoinero korabi kaga kobi asekorende akaba bakaba kumuboria babe bakumusokya wochis kwa asekorende anyotelibaga asikonda kwene kianganigo arocha makweli na maiso asense mende mubungo mochore Bishop Jackson Kosgei nigo abete kakorora basae abuba mumanyete nande bakamanyanga kyabete kagwaka ekura sensemerie finance bill asikorinde bamutetinga no musachu muyana ndeni go baganitie komosokya isiko yamagacho yebunge yo manchi murigere page ya 5 nalimona bayigo 5 na kabere ane murikirete engane yo asobo imeboyigo ase page ne murikirete amangana ringete siasa ase ensemerio mokonyi bumurai bwense kero yaberiga korokana nigo igati y'abarayi babeire bakwirusana niya kurwasare oyo gwango igano mubunge Eric Wamumbi oyo gashagwa kwanekanga nigo abetega kumusira elinde konyora ekirgo cy'ubunge asensemeri ya madira kwega sepeje yo entangani manchi murigeria ane murikerete wizara yogosombi anena somo waziri wizara y'Amerika wesoke bene nabigo kwanirengana yo komenta eligoliria mafuta korwa asichishiringi 15 guika chishiringi emeronge bere naisano asabirika kwanikanga nigoli ensemeri ye pecho na boige diesel era chikuika shiringi emye mo merongo kianda naisano ne monukta isano naisatu nainya na boigo emye mo ne meronge 5 emo ni noti asabirika kulia serikali kuligereria engane yo boigo sepeje yentangani ne murikirete kibono muraibense Dr. William Ruto aberega konyorwa nogwa kwa magega yikigambere kenene litukoliye igoro kyabete kyegotenenia abagwatani bali babete bagochorwa egukeria eta abarabe bakumurikira lideni liense ya Kenya kiri muri kibigazeti ya muriketenga nigo abantu 10 noyo mo babete bagochorwa ilinde kubwatuka oroboti naboigo kumurikira ideni ense ya Kenya ebwate ayankorenga nagosaya nigabete gakwene kigwa ase o munachebi na Lawrence Mugambi betega gotenene a task force yo amagega y'abantu babereko beke petition onto yamakuru asensemeri ya Nakuru oyore surgeon Dr. Magare Gikenyi na boigo Mr. Eliud Chindi ababete bakwanekenga muraibense tabwati chinguru cyo cyaka gochora a task force yerabege kurigerere lideni asense ya Kenya aboiga sepeje tangani ne morikerete yo kabero mugavana we county ya Migori Okoth Obado na boigo abana baye nakibona ritkolero barachiko bago chaka gotegerera ekine kyabo kikeba bwaterenti ya sensemeli yogo kurumi magaga yiritkoligoro ekine kyo goskibwa bosio kubwatkana ngani ga masakarawe tega kubora aliabwenete botume kwa ase ekine kyo mancho barigele page 10 ne murikerete engana eyo konde chiko batoko igora asoboime tosome amangana yo Mwancho mwere niziti niko toswa aseme kwa gazeti ya The Standard gazeti ya The Standard na mange amore keire niego engana irobolito nigoro yokurobekana kwa bakori emeremo asige chago keria kyobo chenu anemono aborekia balia babete bakwegera na kwegwa internship asubikira bono batraba bakobekwa buna ebwenrete asabo abasayabo babete babwe soki bene bale amo nabasabeke goligia Gen Z anse yo obomo bolia bunanga occupy MOH bose afya house nakoba bakurobekana na korwa ebirero byabo anse bo gazeti ya The Standard emolekerete igoro yomuri kikorwa asenseri ya Pakistan oyo betega go itwa nabanyimbo asenjira yobo tutukano ase bono eserikali yabeteke wa uchika yakanenka ya milioni 10 boigo niko umukonyi umurai wense rigadiga shagwa no mukaye Dorcas Gashagwa
babira kwenyora akongu maega yechibesa chiri bare kwegwa koba chiko rusu kwa korwa ase budget toskepsuika sepeji ya kabere gazeti ya The Standard ni kwanera igoro yomo riki oyomo muriki oyomo asa Marieta Steven Muiruri uyobete gagotwara omuyega bwogochenga nakogokera anmono maega yo gutwara amatuko amakongu kaendete kurwaligwa oburoire bolia bwa kansa maega yo kurwaligwa oburoire obo nigabeta gutwara omuyega bwokogokera oko bwena kurwa asoburoire obo bwa kansa tosikubuse ikase page ya gatatu egazeti ya The Standard nigo emurekerete anmono igoro yechi intana bali ba are ase egeta okelia kyobo chenu bose intern medical doctors abo bete bakorobekana na wikirana ase abisicha afya ausabu na enchera emo yoko mogania omo waziri olia odete amangana yobo chenu Suzana Kumincha babeta kumusababe gagwetigia emerimo eyenkobwate kananga no gotekerania chira babete bakobaliera anmono ase uko likwa ase usekwegwa libaga liya internship ase ensemo eyo toskeboso ikase page ya kane gazeti ya The Standard nigo abakenya baganyete kigima koranga umurebwense Dr. William Ruto nachi goikirania eira yayo kora Montreal ase baraza yaba waziri asikorende abakenya nabarobu ensemo yenderingo bamoganetinga umurebwense Dr. William Ruto abe egagwe tigia emeremo egati yamangana amange umurebwense Dr. William Ruto abetega okwanira nokorosigwa we task force yokumulekera lideni lya Kenya asiabete korocho kulende kabagotenenegwa ne kabatenegwa nekigambira ensemo yende numurai bwense asabeta tabangana chokora ugunturia ase baraza mawaziri koline kuikira bono tiraba geokorerwa monchulio ensemo elia yobisi yomura emokonyi bumura obisi yomusubati monene nabo gumusubati okabere bose secondary lady terabwe mangana mangeteraba kwanirwa asense media yomura bwenze kwaniranga mbali go chugwancherana igoro yokona no kweme chango nabakolimera mu serikali ukirabone gantara otokumanyigwa ne mu semia bo serikali usatoni general ensema serikali eliago keya abasemye baye asekerengo kiem ya 50% ikirabono ntraba tokumanywa uko teneniwa wechi gali chirichia chokugurwa cha serikali ntraba tokumanywa boigo igatia mange abeda kumulikirwa nemora ibwense Dr. Lemurthinga abeda kwanira SNC cho ya Kenya tusikubika sepe ya gatano ningo mora ibwense Dr. William Ruto abeda kanyora ogwakwa okonene maega yeke kambero gotenenia task force ose kamati elia yale wakora obotuki anene mono igoro yeride ni ria Kenya maega ya mona chiebina Justice Lawrence Mugambi weke gambero Kemilimani kurwa ogochikanga nigo kamati yu erabe gegoteneniwa maega yebirero bose amasabo kubekwa nomo nyagitali onakuru magare gikenye nomo activist Eliud Matindi tosikosika sepeji ya gatano nemo nigo Kenya ebwate usabire kuligwa chinchera isano ne mocho kwene kinga nkobekere budget bosengo beke nkonya chibesa chi budget maega ye finance bill kogwa inse hatosiko sekase page ya gatano na kabere nigo egazete kwanera igoro ya Gen Z surprise nigo aba sae ba Gen Z baba korekananga bale no bumu na ndebero beti kigima batabwati umurai maega yokora okurobekana inse yamatuko yemichi wiki isato seto bitakoranga serikali yabere koleta amoncholi maega yomo enkwana yugo chakira ase umtanda olia au TikTok ase kolende abasaba betaba wesoki amatuko abosio nakoba bakorobekana kurwanira obwene bwabo tosikose kase page ya gatana gatatu nige kwanira anmono igoro yokorusigwa wechibesa cyare kwenanwa gocha ase omokonyi bumurebwense chi milioni chimia inye anamono chokorwania amarua alia ata ancheiri engana abere ko mwachinga kichinkongu omokonyi murebwense anamono ase
esegi area yokurwania amarua atanchi tusikose kasepeja kianda ni ukwanera igoro ya Gen Z ko baba korwa ogo sabo cha somo raibwense Dr. William Ruto kwa kinga ngo saini yale richiko liya liokorosi wa weki ombekeria kia IEBC asebo igo ensemo ya azimio babere so kibene na ko ni muraibwense Dr. William Ruto ocha kibene umuro berio bokorosi weki ombekeria kia IEBC asebo igo monchimurera on Ndizi TV bono abasa babere bako boseralinga nigo baraba wikirana abisi chiricha IEBC nyumuraibwense Dr. William Ruto tarigochi kwene kinga obeire gako rosia ekamati ya IEBC toskase kase peji ekomi ni gikambero kabete korwa ogochika nga enka elia yomoliki korwa asensi ya Pakistan ibeta osirio bugimabwaye ebege wakanwa chi milioni 10 enko bwatekana noko raswana abanyimbo asenchera etariendonge epeje 10 notojo okolera ase omugabana abwe county ya Kakamega Baraza abeire gagwe soki bene na kobwato kachibesa chekerengo chi milioni milioni emerongo 53 ase enchera ya bene yogo sira obochenu ase county abuna ona achi okolero mwanchu muri Ndizi TV kumulikira amagazeti ase emambi yabone gazeti ya The Standard Mwancho murieli atangwira niko ikase gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere anena ase mulikirete eki na kyo morandia Mackenzie ase aberige kwene kiwanga ni goli tukolera kine kikira chikova kego chaka gotegererwa anene ase kigambero keligia shanzo ase yaberige kwene kiwanga ni go barachikova bagotumeka ensemeri yoboroli anene kire yaberige kwene kiwanga ni go oyo bitagakorwa oboroli ni garinge omwana omukenya tarabaka gukimiaka 15 askorende abaralia buseshi nyamba cyo baralia tabeta kigotangwa ase okubwatia ekinekyo maskore no mwana yarabega korwa obaralia lyabetaka bokorekana aselina ni lya shaka hola aso mwaka bwikiri bubere 2022 na bwo mwaka bwikiri bubere 2023 askone yaberega kwa nikigwanga ni gomo na chibina asenseki sekigambirike ya shanzu Lea Juma arachikoba kagotegerera ekinekyo ase amatukane akobwatia bochaka chitariki 11 cy'umutinyo 5 na kabere abayigoni garachikoba gako enda sumoti mukase gikya matko 11 abayigo kogenda gotegerera ekinekyo bochaka chitariki 22 oika chitariki 25 cy'umutinyi 5 na kabere abayiga sepeje ya kabere ne muri kirete omusbati oyomo nakibona beteka gutokana nama mocho amagega yoko ibera omusacho yomo chibesa kurwa usigotema ko ibera omusacho yomo chibesa kurwa asense moili yebenge musbati yugo imyaka 53 yobwate abana batatu nigo yaberige kwa nikionga nigo abeteka gutokana nama mocho yogotema ko iba chishiringe chiribu chiminye 51 na ibere kurwa ase bengi yo mugaka bimyaka 52 oyo obwate omuchando bwobongo iyo yabeteka kwanikirwa nga omusacho yo nigo amatia yabeteka kumanyanga nabwato omuchando bwobongo iyo kairera kulikali uko gocha ase chibengi ibere yamo ya Equity na Baigo Family Bank elinde gotanga onde Wednesday sakoba gakurusia chibese cyo Manchi muri gosikabasego ikase page ne ya gatatu ne muri kerete ngaki amateyemo egende takolera obwene bwabo magega yo mwana obokora so yo lengo muliki bwa mangana maya ekiraberege ko ene kigwa ngani go omaraliyo yiwe so muliki bwa mangana Ashad Sharif abeteka korasona abanyanyimbo kurasensemege ya Kajiado emyaka ebere yabeire kyobweta asekolende kigambero kyabeteke korwa okona chekinanganigo abeteka kurubo gumabwaye naboigo nigo eserikali ebwenerete kumwakana asikonde babiri bako ene kyanganige serikali rachikobage kumwakana chimwakana eyamate yaye 10 milioni 10
kwega sepeje ya gatatu ni muri keretenga cyuko musana na kwa betego kwene kigwa gwici shiringi emerongo 3 iki cyabete cyikotiga umusacha yombo nabo murugyoye basiretie ubugima bwabo ekera berega kwene kiwanga niko kumusana no kwa betego kwene kigwa sekenyoro kirya Nyalura imiye county ya Siaya magiga yomusubati oyo wesoke bene nabigo kubuli gore yechibesa chiaye asebakagerete nganigo mugakoye benadodweso oyo wate myaka emerongo 5 nomo abete kabuchira kulinda sumurugyoye Pamela Nyango singa kibali kugora ne chibese icho kabaga korokanga nigo mugakobyo bete gakoge chigwa akayimo kyomoyo akabaga komubeta asikorendo umwana obo bw'imyaka omusike mwana w'imyaka emerongo 2 bete kagotama nabo usaba bokonyi kurwa asechiamate asikorendo umwana obo mumura w'imyaka emerongo 3 mete bwesona nigatina kubatoria asikorendo mugako yabete gakomo beta emeyubere yereretera kuminyikibwa gocha asenya gitari ya raturoro linde ko yangendera kwenyorera obobwene abanyakinyoro nigo babete bakogiye chibwa ninganiyo abakaba bagoita omugako yo oika gosiria obugima bwaya osikabo sigoika sepeja ane yakane mwancho murigereria hane murikiritenga kibono maraiwense Dr. William Ruto aberega konyora ogwa kwa magega yikigambero gotenenia task force ya beteka gochora wiki iliya eta yerabege kumurikira lideni lya serikali ya Kenya Waigo nigo muliki gazeti ya muriketenga muna chibina Lawrence Mugambi nigo atenenetie task force yo asegi kagetamanyiri kobwatkananga nigo Mamenyikora sensemeria na kuru yole Surgeon Dr. Magare Gikenye na boigo Mr. Eliud Mtindi babete bagosoke bene na boigo kobeke petition asoko enekenga omorai wense atabwati chinguru cyoko chora task force yobonete koligeria NSMU ya madeni boigo mancho murigeria nigo muri gazeti ya muriketenga nigo Omorayo monene wikyombekerya Law Society of Kenya Faith Odhiambo abete kabutuguterare ogochoro kwaye ase ogochikumurikira lideni lya Kenya sabetega koenekyanga inegasi ya Auditor General boigo asbali babete bakobeka petition yumba bete bakoenekyanga emereme yoni yebwenete kumurikirwa ne Auditor General na boigo eyono kogenda mamenja nerichiko gose katiba ya Kenya kosikabasego ikasepeja ane ya gatano ne muriketamanga narengete ogosangiriria ebango askorinde kyombekeria ketenene tamanga na yokyare yaberege koenekyanga nigo babeire bakonyoro no gwaka magega yo gutaikirania ekerengo kyabo kyo gusangiriria ebango wekera ase omutinyo yobete gokoera omutinyo gatano nalimo ase chebete chikoira na nse woika ekerengo gichibilion chimibere 51 na isano na ibere ekera berege kwane kigwanga nigo babete bagusangiriria somo akoliyetete nigo babete bagusangiriria chi trillion ibere nukta ibere hiki kyabete kerengo kyabere kego kinase kerengo gya kyenda nukta isano igoro yemya akorwa ase chi trillion ibere nukta enoti isato ase omwakolya obete kogweta asikorendo muri gazeti yo muri omanchi muri iliya muri kiritenga nigo babwatekerenga kyogo sangerelia chi trillion ibere nukta isano na ibere na isano nemo asikorinde babete bago kya gusoko obosangerero kwabo bete gukwira nanse abo ikachi trillion ibere nukta inye na kianda agosikabasego ikasepeja ne ya gatana nalimo manchi muri iliya ne muri kiritenga ki ababunge ababete bakonyora chinga kichingo ngo kitariki 25 cy'umutinyo gatanu narimo chinga kibabete bagwite finance bill yo mwaka w'ikirubere 2024 ekero ng'abasaye bari bagenzi babete bakorokoro bikana nabo gosoa oikasa magacho yebunge NNS gati yebunge babere bagosoke na kwenekenga nigo babete bakorora amakweli na maiso oyo bere gakorwa omugano ye no mubunge Obondo Gideon Chando yobete kagwetia
sikagwanchira na finance bill yo asabere gakorera kinga kyabete kagosoka nabo igogosoa abuno yole korobikana akaba kagotuguteza yaye nabo igo egotiaye akaba kagweta gati yabali bari korobikana asikurinde batabete bakumumanya akaimukia epigipigi eyabete kegotoria obugima bwayo waibo mwanchu marigelia ase page yo ya gatano na kabere nigo emolikeretenga nakibono obosali bwa betabo okoregana ase amaga choye bungenene ase kolinde baganitie $1,000,000 elinde babe bagokora lipya bose bagokora mu nchiryo ase gati y'ebintu biri byabete bigosalika ase chinsemecho agosika busigo ikase page ane ya gatano na gatatu nigo murikiritenga kibono murike munene bikyumbikeli gyako tu Francis Atoli abeire akokwanira igoro yengana yokoborwa emerimo ase ense ya Kenya boigo nigo abolire omurai wense kwaneke buna ngo cyakare emerubiryo yokolika abo nabali bagenzi abo barachiko bakwimukiye gitambukiro nabo igo gucaka okorobekana boiga se page yo ne marketing akibono monogeli omonene we monogeli monene we bunge Moses Wetangula nakibona bere kabo tuterale chi proposal chabere chikorulwa asensemeli ye finance bill ekera bere bakonekanga nigonga ekera babunge babere bakonekanga ebile ekera yabeire gekobera samatko 18 ekera yabeire kegwa irwo gucegalia se omurai wense nigo ekoba yabali chiko anje marigeria gukiraga abo ase page ya gatano na gatatu nongukira omoelio bokumurikira amagazeti litkurerero elinde kwemanyia mango mwanchumureria Ndizi TV na ukwegorera gazeti elia wanchete obe egokoyetera ase emambi yabono ase kubanjunga Frida mugani ito obera wekirana image studio Chandizi TV mugani ito no lyo rabe akoba ase emambi yabono okay mwanchumureria abana lideli tukeliga elia Jumaina stokumurikira amangana alengete obo chenu nigo trabe to gusanga no mugani ito ase studio trabe to gusanga na Daktari Wilson Nyakweba oyorabe kabo kwanira amangana nene alingete nsemeli yemerobirira ase chiskuru asokwendekyanga abana ngoegwa bali amalyogali yo guita ebyanda igondo chikoba tukumulikira amange ekero trabe tugusanganere ase gikegekekere bosyo kwantora sumutimoko omoketo siomi ase chiduka korende Frida na chikwirana abega gusanga no mogene ito ase emambi yabono.